Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili hateten dijitalizasaun dadus imunizasaun importante, tanba bele hatene labarik hirak mak simu ona imunizasaun no hirak mak sees husi imunizasaun. Polítika halo dijitalizasaun ba dadus imunizasaun ne'e lansa ona iha fulan kotuk ho objetivu atu asegura dadus no ajuda profisionál saúde sira buka tuir labarik sira ne'ebé seidauk kompleta imunizasaun, hodi kompleta tanba imunizasaun ne'e importante ba labarik sira-nia saúde iha futuru. Diretór Saúde Munisípiu Dili hateten, antes ne'e dadus imunizasaun ho manuál de'it, maibé daudaun ne'e halo ona dijitalizasaun, nune'e bele hafasil profisionál saúde sira hatene labarik hira mak simu ona imunizasaun, no hira mak sees husi imunizasaun. Ita bele dehan, husi buat ne'ebé ke surat-tahan, ita atu muda ba buat ne'ebé ke dijitalizasaun. Tanba surat-tahan dala ruma ita hakerek, kuandu iha hanesan iha inundasaun ruma ka, iha problema ruma mosu, bele surat-tahan ne'e bele, orsida bele sai. Mas kuandu iha ona dijitalizasaun, hotu-hotu iha ona be komputadór, hotu-hotu iha laptop, hotu-hotu iha ona telefone, ha'u hanoin bele, ita bele asegura katak bele dadus sira-ne'e bele rai metin, i para oinsá mak ita bele hatene katak ita-nia oan-na'in hira mak seidauk vasina, hira mak seidauk vasina ona, mas seidauk mai fali, i hira mak drop out, ha'u hanoin ida-ne'e mak importánsia husi espansaun ba programa imunizasaun ne'ebé ke ita implementa iha Timor. Kuandu mai internet la iha, internet la iha, ita bele rejistu hela. Kuandu to'o ona liña internet di'ak ona, ita bele langsung bele halo be hanesan bele publika ka, bele send ka ba iha parte ne'ebé ke saida. Tanba ne'e ha'u hanoin la iha problema. Liña, mas ita hatene katak dala ruma liña internet saida, dala ruma ita susar uitoan. Maibé sira garante tanba ita bele hahú offline, depois to'o iha liña iha, depois ita bele loke, ita bele haree, ita bele saida. Nune'e mós Diretora Nasionál Saúde Materna Infantíl Ministériu Saúde hateten, imunizasaun ne'e hanesan xave importante ba labarik sira, tanba liuhusi imunizasaun bele prevene labarik sira-nia saúde husi moras oioin. Imunizasaun ne'e hanesan xave importante ba iha investimentu ba iha labarik sira-nia vida moris ninian. Bainhira kuandu ita hahú husi imunizasaun ba labarik sira, dezde labarik sira moris mai, ita garante katak labarik sira-nia vida moris ne'e bele la'o ho saudavel. Tanba iha moras barak maka ita bele prevene husi vasinasaun. Portantu, imunizasaun ne'e sai hanesan programa prioridade ida husi Ministériu da Saúde, no mós sai mós hanesan programa ida ne'ebé maka Ministériu da Saúde investe atu bele asegura katak ita-nia labarik sira iha ita-nia rai doben Timor-Leste ne'e bele hetan hotu imunizasaun. Atu nune'e ita bele garante katak labarik sira bele moris ho kondisaun saudavel iha sira-nia vida moris tomak. Iha fatin hanesan, reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste hateten, liuhusi rejista dijitalizasaun ne'e bele ajuda pesoál saúde sira hodi identifika labarik sira ne'ebé la simu imunizasaun, nune'e bele simu fali imunizasaun. We hope that this will allow monitoring coverage in real time to look into increasing coverage of fully vaccinated children, as Mom Matthews said, and strengthen follow-up and ultimately improving the service delivery. A particular important achievement that I think in terms of the e-tracker that has been achieved is its full integration into the Timor-Leste Health Information System on the DHIS2 platform, creating a unified digital architecture for Ministry of Health for planning, monitoring and decision making. Tuir dadus husi tinan 2025 to'o 2026, iha territóriu nasionál labarik 15% mak la simu imunizasaun, nune'e liuhusi programa dijitalizasaun ne'e bele redús ona númeru labarik sira ne'ebé la simu imunizasaun, tanba imunizasaun importante ba labarik sira-nia saúde. Ekipa kobertura, GMN.